İnegöl'de pazar günü etkili olan şiddetli yağış yine bildik manzaralara neden oldu. Özellikle Cerrah Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrika ve iş yerleri su altında kaldı. Yaklaşık bir saat boyunca aralıksız yağan yağmur, giderlerin yetersiz olması nedeniyle birçok iş yerinde su baskınlarına neden oldu. Her yağmurdan sonra aynı rezaleti çekiyoruz. Ana giderler tıkalı olduğu için iş yerimizi de su basıyor. Belediye birkaç kez söylendi ama şu ana kadar yapılan bir şey yok. Ne diyor belediye? Valla halledilecek diyor ama şu ana kadar yapan gelen giden yok. Peki, Bidonjör bile arandı, İnegöl bile arandı, daha gelmedi. Bursa'yı? İnegöl Belediyesi'ni arıyoruz, Bursa'ya yönlendiriyorlar. Firma çalışanları iş yerlerine biriken suları kendi başlarına tahliye etmeye çalıştı. Her yağmurda aynı sıkıntıyı yaşadıklarını söyleyen vatandaşlar ilgisizlikten şikayetçi. Organize sanayi bölgesinde 5 yıldır bu sorun var, 6 yıldır. Şu anda burada sürekli fabrika yapılıyor bu bölgede. Giderler çok küçük ve bütün her yağışta tıkıyor. Yağış olmasa da tıkıyor. Bu giderlerin komple değişmesi lazım. Altyapının yetersiz olduğunu ileri süren bölge esnafı, muhatap bulamadıkları için uzun yıllardır aynı sıkıntıyı yaşadıklarını söylüyor. Ama şimdi Cerrah'tan İnegöl'e geçti. İnegöl'den Büyükşehir'e geçti. Kime geçtiği belli değil şu an. Onun için burada da muhatap yok tabii. Muhatabı bulamıyorsun. Bulamayınca da bütün fabrikalar boydan boya su basıyor. Her yağışta böyle. Bölgede faaliyette bulunan bir köfteci firmasının mutfak ve tuvalet bölümleri de yoğun yağıştan nasibini aldı. Bahçesinin büyük bölümü de sular altında kalırken İnegöl Belediyesi'nin gerekli önlemleri almasını bekliyor. Evet. Yani İnegöl Belediyesi'ne buradan sesleniyorum. Her yağmur yağdığımızda bu sorunla karşılaşıyoruz. Bunu defalarca dile getirdik. Bizle ilgilenen olmadı. Başkan Bey'e rica ediyorum bu işle ilgili ilgilensinler lütfen. Daha evvel de biz bunları ilettik. Kendileri biliyorlar. Yani buraya devamlı vizajyon çağırmaktan, yani bu suyla uğraşmaktan bıktık. Yani işimizle de ilgili sıkıntı yaşıyoruz.